Bonghjornu, Cecè. Oh, sì, bè. Cumu andete? Ah, sò bè, sempre in forma eiu. Ma ditemi, o Cecè, chì hè? Si dice chì vo fate dinò babysitter. Hè sicuru! È quale hè chì hà da pagà i me studii à l'università? È sò cher, allora cusì facciu u babysitter, c'est vrai. Iè, ma quantunque hè una rispunsabilità. A ghjente mi face in cunfidenza. C'est sûr, hein. È mi piace assai i zitelli à mè, ah, c'est sûr. S'hè passatu di bocca in bocca in i Salini, dete u vostru figliolu à Cecè, chì, oh, pare un incantu. C'est sûr, c'est surbooké. Ça, c'est tutti i zitelli, Salini, Saint-Jean, tutti, u San Carlu, a Ruffec. È chì hè u vostru sicretu? Addurmentu i zitelli in 4 è 7. Parchì li cantu una canzunetta. Dice: "Oh, ciucciarella, ùn sà quantu t'adoru, le to bellezze, le to cullane nò, ciucciarellu inzuccaratu, quant'hè longa sta nuttata." Je fais una versione rap è musicale. Ùn avete micca paura, si spaventeghjani. Nò, ma chì appena mi guardanu cusì facciu, è s'addurmentanu subitu, subitu. Scusate, Cecè, ùn vi lasciaraghju micca u meiu. Ah, parchì?